Dumela hle momamedi wa tshebeletso ya lesedi ke boela ke o dumedisa bosiung bona nna ka lebitso ke Tsholo Leokaoke. Modimo wa ka o ntahletseng o emelang thoko o tle o seke wa mpoloka o seke wa utlwa ha ke hweletsa. Modimo wa ka ke bitsa motshehare mme ha o arabe, le bosiu mme ha ke bone phomolo, le ha ho le jwalo o mohalaledi. Le ha ho le jwalo o mohalaledi. Le ha ho le jwalo wena Modimo wa ka o mohalaledi. E mehlano metsotso momamedi ka mora hora ya 10. Ntho di ngata tse etsahetseng naheng ena ya Afrika Borwa tse bohloko. O tshwalo motho yao lefu le keneng lapeng la hae ka lebaka la letsoho la motho. Hore Modimo ke bitsitse ho wena ha ke a utlwa o nkaraba, empa hona le ntho e ke e ratang ka motho ena ha qetella ditaba tsa hae o re le ha ho le jwalo Modimo o mohalaledi. Lesedi FM ke molelwa. Abedi metsotso ke 12 ka mora hora ya 10 o ntso mametse tshebeletso ena e kgolo e leng lesedi. Ntho di ngata momamedi tse etsahetseng lefatsheng lena haholo naheng ena ya Afrika Borwa. Re bone bontate ba ka ba 20 ba fihla ho batho ba bomme ba neng ba hatisa video ya mmino. Ha ba fihla mono ba fihla ba le dithunya ba le dibetsa, ba etsala ketsahalo e sehloho mo batho bana ba bomme ba ileng ba betwa teng. Ebile taba e bohloko haholo. Yo Arere re sa utlwile momamedi kae KwaZulu Natal batho ba thungwa ka bongata bona ba haesale se ka ba kgoditse pedi fela mo batho ba fihlang ba ha ba fumana batho ba kopane mono ba bokane ba fihle ba thunya ba bolae batho ka sehloho. Hantle re le setjhaba re ya kae? Ebe re itseba hore na re bo mang? Hobaneng ha re phela lefatsheng lena? Hantle re ya kae re le setjhaba? Bosoto bo bokana bo tla ba tjena o fihlellaneng? Bogopo bo bokana o hloka letswalo, bobe bona bo tla fela neng? Seboko sena se tla khutsaneng sa batho ba utliswang bohloko bosiu le motshehare. Ne kanane o lena la Thoriso ka jeno le ne le ka tataiswa ke Modimo. Ha ono ho etsahala ne ka re ka qeta hora tsena tse pedi re kokota ho Modimo re re ntate re thuse bothata bo se bo le teng. Ka
ba ka utlwa motho e mong a re ke sesomo sa bohle utlwa motho ena hore ba mpona ba swenya melomo ya bona ba oma ka dihloho ba re o itshepisitse Jehova a ke a o pholose e mong motho o tjho jwalo a mang malapa a tjho jwalo bosiung bona empa ke utlwa Pesaleme ya 22 temaneng ya boraro re le ha ho le jwalo wena modimo o mohalaledi o mamedi ho thata o boima ha o le jwalo ha re tshepe modimo Babedi ke kopa fela nkeke bale buka ya Ezekiele kgaolo ke ya 22 temana ke ya 29 ha ele setjhaba sa lefatshe lena se etsa botubo sinela kutso batuba mosenyei le mofutsana batuba moditšhaba ho setokelo entse la modimo le tswela pele le re mme ke batile hara bona hore na motho a ka ba teng ya ka lokisang dikgeo tsa lerako ya ka emang sekgeong pelaka ho lwanela naha hore ke seke ka itimetsa empa ke saka ka mofumana batuba mofutsana batuba moditšhaba batuba le setjhaba sa lefatshe lena ho setokelo ba ba utlwisa bohloko ho setokelo batho ba bolaua ho setokelo modimo re hona le sekgeo mme ke batlile motho ya ka nthusang hore kgeo seo se kwalwe motho ya ka emang sekgeong pelaka ho lwanela naha hore ke seke ka itimetsa empa ke saka ka mofumana mme ha o ka hlabala momamedi hona mono kgaolong ya 22 wo bala temana ya 24 Bibele re mora motho e re ho Jerusalema o naha e sa hlatsuwang e hlokang pula tsatsing la kgalefo ona le tumellano ya boikgantsho ba profeta ba yona ho ka tau e purumang e rusulang thoselelo ba jameya ya batho ba nka maruo le ntho tsa bohlokwa ba atisa basadi ba bahlolohadi hara naha baprista ba yona ba tlola molao wa ka ba silafatsa disabatha tsa ka ba silafatsa dihalalelo tsa ka a ba kgethe se halalelang ho se ditshila
marena a yona hara yona e ka diphiri tse harolang thuselelo a tsholla madi a metsamea ya bona re a tutise maruo a wona a tshebeletsona ke a mantlha Lesedi FM metsotso ke 25 pele re fitla o reng ya 10 motso mo ebile re atimetsa mea ya batho re a tutise maruo a wona baprofeta ba yona ba peqa ntho tseo ka seretse se sa tsibisahaleng bana le dipono tsa lefela ba ba nohela leshano ba re morena Jehova o re Ati Jehova ha ka re letho babedi re na le bothata naheng mona ebile re batho ba tujwa batho ba utlwiswa bohloko hona le segeo seo modimo a batlang gore se tle se kwalehe me segeo seo mo mamedi e motle hle se hloka nna le wena gore re kwale segeo seo se tshaba se phele ka khotso batho ba phele mmoho o se dintwa o se dikgohlano o se dipolayano e una le ntho ye o re tlameang ho etsa re le setjhaba ke tlo fa karabo mo mamedi rena ha o le tjena re ya kae dipolayano ke tsena di teng lefatsheng ke dipeto o shapua batho ba utswetswa ona le ntho lefatshe le hloka momamedi le hloka modimo haeba re ka sebetsa ka modimo ra dumela ho modimo ra tshepa modimo ra sebeletsa modimo thengwe le engwe re kopang ho modimo tla re etsetsa yona ha re ka ra dula ho modimo ra mo tshepa ra mo sebeletsa ra teba lentsweng la hae ra dula mangoleng ra rapela thengwe le engwe o batlang ho ikopa mo mabedi o tla e fumana hle dintwa tsena tse teng lefatsheng di hloka hore re ho modimo dipolayano tsena di hloka hore re ho modimo re ilo kopa ha re bukeng ya Johane khaolo ke ya 15 atemana ke ya bosupa Johane khaolo ke ya 15 temana ke ya bosupa ebile re ha le dula ho nna me mantswe aka a dula ho lona ha le dula ho nna me mantswe aka a dula ho lona le ka kopa seo le se ratang le ka kopa seo le se ratang me le tla etsetswa sona bana montate a tlotliswang teng ke halebeha haholo le hona ke mo le tlang ho ba barutwana baratua baka le tla ba barutua baka halebeha haholo taba fela ke hore dulang honna le mantswe ya modimo a tla dula ho rona me ha re entse jwalo ha re dula ho modimo re ka kopa seo re se ratang o tla re etsetsa sona
taba ke ho dula ho modimo, taba ke ho tshepa modimo. Momamedi ha o dula ho modimo, ha o kopa o tla etsetswa. Ya dutsing sephiring sa mookamedi ya phahameng o phomola moriting wa ya matla ohle. Momamedi ho a dulwa, ha modimo mona ho a dulwa, ha modimo mona ho a rapelwa. Dula o tla etsetswa, mona ho modimo ho a dulwa. Haeba o batla hore dintho di fetohe lefatsheng lena, ho dulwa ho modimo. Haeba o batla ho bona dintho di sebetsa hantle lapeng la hao, o tlameha hore o dule ho modimo. Ho a dulwa mona. Ha o dutse ho modimo, mme mantswe a hae a tla dula ho rona. Modimo o batla hore mantswe a hae a dule ho rona. Re hloka hore re dule ho modimo. Mme re ka kopa sohle, modimo tla re etsetsa sona. Lefatshe le hloka modimo. Re hloka ho dula. Momamedi ha re hloke ho tsorama ho modimo, re hloka ho dula ho modimo. Re hloka ho dula lentsweng la modimo. Re utlwa hore modimo o reng. Ke yona ntho e lefatshe le hlokang. Momamedi, dintho di entswe ke modimo. Jwale re hloka modimo. Re hloka ho boka modimo. Re mo rate, re mo rapele, re mo rorise. Dintho di tla loka. Ha le dula ho nna, mme mantswe a ka a dula ho lona, le ka kopa sohle seo le se ratang, mme le tla se etsetswa. Ke metsotso e mehlano pele re fihla horeng ya 11. Ha le dula ho nna, mme mantswe a ka a dula ho lona, le ka kopa seo le se ratang, mme le tla se etsetswa. Lenaneo ke Thoriso ho Lesedi FM. Ho a dulwa. Ha re dutse ho yena, ho na le dintho tse batlang hore bontsha tsona. Mme re hloka ha re dutse ho yena, re behe ditholwana. Metsotso dula hantle ho ya 20 a metso e robonga ka mora hora ya 11 entse le Thoriso ho Lesedi FM. Ke romelletswe temana mona ke morwesi Sebilwa. Ya re a leboha ngwane sohle o rata dipesaleme. Pesaleme bra so enka mane he. Verse 3 lo fela verse number 7. Iri empa wena Jehova o thebe e ntshireletsang. Wena Jehova o thebe e ntshireletsang. O khanya yaka, hloho yaka e eme ka wena. Ai, hloho yaka e eme ka wena. Ke bitsa ho Jehova ka lentswe laka, le wa nkaraba a le thabeng ya hae e kgethehileng. Ke a sekama, ke robale boroko, mme ke boele ke phaphame. Ke a sekama, ke robale boroko, mme ke boele ke phaphame. Ai, ke boele ke phaphame.
Fane Jehova wa ntisa ha ke tshohe dikete tsa batho ba ntikileng ho ntwantsha. Tsoha Jehova o mpoloke Modimo wa ka. Etswe e le wena ya robang mohlahare wa dira tsa ka kaofela. O thuhang meno a ba kgopo. Poloko e tswa ho Jehova. Lehlohonolo la hao ha le ke lebe hodima setjhaba sa hao. E fella moo. Tsoha Jehova o mpoloke Modimo wa ka. Etswe e le wena ya robang mohlahare wa dira tsa ka kaofela. O thuhang meno a ba kgopo. Wena Jehova. Psalms 3 verse 3 ufitela verse number 7. Adia mroisi re le bongwaneso. Ha ke tswa mona mamedi o tiana le sibongile sona po tla ba le wena ka lenane o le monate la RQB. E tla o sia kwana. Sibongile sona because bosh. Nna le wena mabedi re tsena ka moqebelo ho reng ya botshelela lenaneng la merethetho. Ke itse o tsebo re ke sebetsa ka moqebelo le sonta fela. Le sedi FM mona ka moqebelo le sonta. Matsatsi a gano mafelong a beke fela. Sala ka khotso Modimo a mpolokele wena.